Sur sa route, Moïse vit un jour un berger. Et ce berger disait « Ô mon Dieu, mon aimé, où es-tu pour que je puisse te servir? Pour que je couse tes sandales, que je te peigne, que je lave tes vêtements, que je t'épouille, que je t'apporte du lait. Ô toi qui as tout, que j'embrasse tes mains adorées, que je te masse les pieds, que je nettoie ta place à l'heure du coucher. À toi, je donne toutes mes chèvres en sacrifice. Toi, mon désir, mon souvenir. Toi, mes soupirs. » Ainsi parlait le berger, paroles insensées. Moïse lui dit « À qui parles-tu, ô berger ?»« À celui qui nous a créés, » répondit le berger. « Lui qui a fait la terre et la voûte céleste. » Moïse s'écria « Hélas, malheur à toi! Te voilà donc impie avant d'avoir la foi. Quelle sottise tu profères! Quel blasphème! Quelle folie! Remplis ta bouche de coton. Fais silence. Tes blasphèmes ont souillé le monde de leur puanteur. Ils ont lacéré la soierie de la religion. Toi, tu as besoin de sandales et de bas. Mais un tel soleil, qu'a-t-il besoin de cela? Si tu ne cesses pas de parler de la sorte, un feu viendra brûler les habitants du monde. S'il n'y avait pas de feu, pourquoi cette fumée? Ces volutes témoignent de ton âme enfumée. Puisque tu sais que Dieu est le juge suprême, comment peux-tu croire à ces sottises effrontées? Une amitié sans sagesse n'est qu'inimitié. Quel besoin Dieu Tout-Puissant a-t-il de tes services? À qui crois-tu parler? À tes oncles? Tes familiers? Le Dieu de majesté a-t-il un corps ou des besoins? Ne boit du lait que celui qui doit croître. Ne porte des sandales que ceux qui ont besoin de pieds. Pieds et mains sont louanges en ce qui nous concerne, mais appliqués à Dieu, ce ne sont qu'impuretés. Il n'engendre pas et n'a pas été engendré. Voilà ce qu'il convient de dire du Créateur, lui qui a créé ce qui engendre, lui qui a créé ce qui est engendré. Être engendré convient à ce qui est corporel. Engendré appartient à ce côté de la rivière. Tout ce qui vient à l'être se corrompt et décline, est accident et nécessite un créateur. Le berger dit « Ô Moïse, tu m'as scellé la bouche. Tu as brûlé mon âme du feu du repentir. » Déchirant ses vêtements, il poussa un soupir. Brûlé, il fit cap sur le désert et disparut. Alors Moïse entendit en lui la voix de Dieu. « Pourquoi as-tu éloigné de moi mon serviteur? Es-tu venu pour unir ou bien pour désunir? Évite la séparation autant que faire se peut. Rien n'est plus détestable que le divorce à mes yeux. À chacun j'ai donné une manière d'être. J'ai donné à chacun une façon de dire. Ce qui pour lui est louange, pour toi est un blâme. Ce qui pour lui est miel, pour toi est un poison. Moi, je suis au-delà de la pureté et de l'impureté, au-delà de la paresse et de la diligence.
Mes commandements ne servent pas mes intérêts, ils sont l'expression de ma générosité. Les Indiens me louent dans la langue de l'Inde. Les gens du Sindh me louent dans la langue du Sindh. Ce n'est pas moi que leurs louanges purifient. Ils se purifient eux-mêmes et leurs mots deviennent perles. Que m'importe la langue, que m'importent les mots. Moi, je regarde l'âme, je regarde l'intention, je regarde le cœur pour voir s'il est humble. Même si la parole n'a pas l'air d'être humble, les mots sont accidents et le cœur est l'essence. L'accident est second, l'essentiel, c'est l'essence. Combien encore de mots, de métaphores, de comparaisons? Recherche la brûlure, c'est la brûlure que je veux. Allume dans ton cœur un feu fait d'amour et brûle tout entier les pensées et les mots. Il y a ceux qui connaissent la loi, ô Moïse, et d'autres dont l'âme et l'esprit ont été consumés. À chaque instant, un feu consume les amants. À village détruit, point d'impôt ni de dîme. S'il se trompe en parlant, ne l'accable donc pas. Ne lave pas le sang qui recouvre le martyr. Le sang est plus précieux au martyr que l'eau pure. Cette erreur est meilleure que 100 bonnes actions. À l'intérieur de la Kaaba, on ne cherche plus la Qibla. Qu'importe si le plongeur ne possède pas de bottes. Ne demande pas la guidance aux enivrés, ni à ceux dont la robe est déchirée, de la raccommoder. La religion d'amour n'est pas comme les autres religions. Les amants ont Dieu seul comme credo et comme religion. Si le rubis ne porte pas de sceau, qu'importe. L'amour est sans chagrin, même au cœur du chagrin. Puis, Dieu révéla au tréfonds du cœur de Moïse en secret des mystères dont on ne peut parler. Bien des paroles coulèrent dans son cœur. Les visions et les mots ensemble se mêlèrent. Maintes fois il fut ravi, puis revint à lui-même. Maintes fois il s'envola de la pré-éternité à l'éternité. Après cela, si je parle, ce serait sottise. C'est au-delà de la parole et de la compréhension. Si je parlais, la raison serait emportée. Si j'écrivais, bien des plumes en seraient brisées. Quand Moïse entendit les reproches de Dieu, il partit à la recherche du berger en errance, courant dans le désert, suivant la trace de ses pas. Il souleva la poussière de l'étendue déserte. Ceux dont l'âme est troublée ont un pas différent et ils ne marchent pas comme les autres gens. Tantôt, ils marchent droit, comme la tour des échecs, et tantôt, comme le fou, ils marchent de travers. Tantôt, comme une vague, ils montent jusqu'au faîte, et tantôt, ils vont sur le ventre, comme les poissons. Tantôt, ils écrivent leur état sur le sable, comme un géomancien qui tire les augures. Finalement, Moïse retrouva le berger. « Bonne nouvelle, dit-il, un ordre vient d'arriver.
ne recherche aucune règle, aucune convention. Laisse ton cœur serré dire ce qui lui plaît. Ton blasphème est piété, ta religion, lumière de l'âme. Tu es sauf, grâce à toi le monde est à l'abri. Dieu fait ce qu'il veut, et il t'a exempté. Va le cœur léger, et dis ce qu'il te plaît. Ô Moïse, répondit le berger, j'ai dépassé cela. Je baigne désormais dans le sang de mon cœur. J'ai dépassé le jujubier de la limite. J'ai fait un bond de 100 000 ans de l'autre côté. Grâce à ton fouet, mon cheval a caracolé, et d'un bond, il a dépassé la voûte azurée. Puisse la nature divine s'unir à ma nature terrestre. Béni soit ta main, et béni soit ton bras. Mais tout ce que je dis, ne dis pas mon état. Désormais, mon état est impossible à dire.